Այսօր վերջին բաժինն է, պիտի փորձեմ կրցածիս չափ արագ անցնել, թերեւս կարգ մը համարները չկարդամ, բայց տեղերը միայն պիտի ասեմ, պիտի անցնիմ։ Անշուշտ Քրիստոսի հարսի մասին կխօսենք, որ ասենք թէ եկեղեցին է, եւ խօսեցանք անցեալ չորեքշաբթի, թէ ինչպէս Քրիստոսի հարսը պէտք է պատրաստ ըլլայ Փեսային համար։ Եւ Սուրբ Գիրքը հետաքրքրական է, շատ պատկերներ մեզի կան, օրինակներ կան Սուրբ Գիրքի մէջ, որ անոնք սերտելով կրնանք մենք շատ աւելի յստակ հասկնալ այս գաղափարները կամ միտքերը, որ կան Աստուծոյ խօսքի մէջը։ Առաջին հարսանիքը, որ կը տեսնենք Սուրբ Գիրքի մէջը, Ծննդոց 24-ի մէջ կը կարդանք անոր մասին, ինչպէս Իսահակը Ռեբեկայի ամուսնացաւ, եւ առաջին սիրոյ պատմութիւնն է Սուրբ Գիրքի մէջը, եւ հետաքրքրական պատկեր մը մեզի կը ներկայացնէ, թէ ինչ կը նշանակէ հարսը փեսային հետ ամուսնանալը եւ Սուրբ Գիրքին պատկերներով ինչ կրնանք դասեր առնել այս Քրիստոսի հարսին նկատմամբ։ Երբ որ կը սկսենք կարդալ, կը տեսնենք, որ Աբրահամը, Իսահակի հայրը, կ'ուզէ, որ իր զաւակին համար Իսահակին հարս մը գտնեն, կին մը գտնեն։ Եւ Ծննդոց 24:1-ին 3 կը կարդանք անոր մէջը, եւ կը ղրկէ իր Եղիազար ծառան, որպէսզի երթայ հեռու երկիր մը իր կողմէն եւ հոն տեղէն իր զաւկին համար կին մը գտնէ եւ հետը բերէ իր զաւկին համար։ Ծննդոց 24:4-էն 6 եւ 10 համարները այսօր մասին կը խօսին։ 15-էն 16 համարներու մէջ, 24-րդ գլխուն, կը տեսնենք, որ հարսը կը գտնուի, եւ Ռեբեկան, 15-էն 16 համարները կարդանք, կ'ըսէ. «Տակաւին իր խօսքը չլմնցուցած, ահա Աբրահամին եղբօրը, Նաքովրին կնոջ, Մեղքայի որդիին, Փաթուէլի ծնած Ռեբեկան եկաւ, իր ուսին վրայ սափոր մը ունենալով, աղջիկը խիստ գեղեցիկ տեսքով կոյս մըն էր»։ Եւ ասիկա կը ցուցնէ Քրիստոսի եկեղեցին գտնուիլը, հարսը կը գտնուի, որ կ'ըսէ կոյս էր։ Կոյսը, անշուշտ, մաքրութեան նշան է, ինչպէս անցեալ անգամ ըսինք, սրբութեան նշան է, եւ հոն տեղը 50-րդ համարի մէջը կը կարդանք, որ Եղիազարը կը հանէ նուէրներ կու տայ հարսնցուին, 53, ա ծառան, կ'ըսէ, արծաթեղէն զարդեր ու ոսկեղէն զարդեր եւ հանդերձներ հանեց ու Ռեբեկային տուաւ եւ անոր եղբօրը ու մօրը պատուական ընծաներ տուաւ։ Եւ ասիկա սովորութիւն մըն էր, որ փեսային կողմը պէտք է տար հարսին եւ իր ընտանիքին, եւ կը տեսնենք այս մէկը կը կատարուի որպէս նշան, նշանտուքի ձեւով մը համար գին մը կը վճարուէր, եթէ հայերէնով պիտի ըսենք, օժիտ պիտի ըսենք ձեւով մը, կամ թէ ճեյզ բառը, կարծեմ թրքերէնն է, ճեյզ բառը, եւ ասիկա կը տրուէր, եւ գին մը կը վճարուէր, որ հարսը ստանար, փեսան հարսը ստանար, եւ 58-րդ համարի մէջ կը կարդանք, որ ինչպէս Ռեբեկան կ'ըսէ, եւ կանչեցին Ռեբեկան ու ըսին անոր. «Այս մարդուն հետ կ'երթա՞ս»։ Անիկա «Կ'երթամ» ըսաւ։ Շատ հետաքրքրական է այս տողերը, որ կը կարդամ, որովհետեւ Քրիստոսի հետ յարաբերութիւնը ընտրութիւն մըն է, որ մէկը կ'ընէ։ Եւ կամովին բան մըն է, որ մէկը պիտի որոշէ Քրիստոսի հարս ըլլալ։ Եւ ասիկա հոս Ռեբեկան կ'ըսէ, ինքը որոշեց, որպէսզի երթայ։ Հիմա հետաքրքրական մասը այն է, որ այս պատմութեան մէջը Իսահակը մէջտեղ չի գայ։ Եղիազարը եկած է, Աբրահամի ծառան, եւ Իսահակի համար կը բարեխօսէ, եւ Ռեբեկան առանց փեսացուն տեսնելու կ'որոշէ եւ կը մօտենայ, Եղիազարի հետ կ'երթայ, որպէսզի Իսահակի հարսը ըլլայ։ Եւ ասոր մէջը այս գաղափարն ալ կու գայ, որ շատեր այսօր կ'ըսեն, ապաշխարեմ նէ ի՞նչ պիտի ըլլայ, որովհետեւ չենք գիտեր հոգեւոր կեանքը ինչպիսի կեանք մը պիտի ըլլայ, Քրիստոսի հարս ըլլալը ինչպիսի բաներ, ինչ բաներ կը պահանջէ իրեն։ Պէտք է որ մէկը այս մէկը ընէ հաւատքով եւ երթայ Քրիստոսի յանձնուի, Քրիստոսի հարս ըլլալու եւ անկէ վերջը փեսային օրհնութիւնները կը վայելէ իր կեանքի մէջը։ Եւ 61-էն 66 համարներու մէջ կը կարդանք, որ ինչպէս Ռեբեկան կ'երթայ Իսահակին քով, Ռեբեկա ու իր աղախինները ելան ու ուղտերու հեծան եւ այն մարդուն ետեւէն գացին, ծառան առաւ Ռեբեկան ու գնաց, եւ Իսահակը Լաորայի ջրհորէն դարձած կու գար, վասն զի անիկա հարաւային երկիրը կը բնակէր, եւ Իսահակ իրիկուան դէմ դաշտը ելեր էր մտածելու համար, երբ իր աչքերը վերցուց, տեսաւ, որ ահա ուղտեր կու գային։ Նոյն ատեն Ռեբեկան իր աչքերը վերցուց ու երբ Իսահակը տեսաւ, ուղտէն վար իջաւ եւ ըսաւ ծառային. «Դաշտի մէջ դէպի մեզ եկող այդ մարդը ո՞վ է»։ Ծառան ըսաւ. «Իմ տէրս է»։ Ինք քօղը առաւ ու ծածկուեցաւ, եւ ծառան իր բոլոր ըրած բաները պատմեց Իսահակին։ Իսահակ զանիկա իր մօրը Սառային վրանը տարաւ ու առաւ Ռեբեկան, որ իր կինը եղաւ, ու ինք սիրեց զանիկա, եւ ու Իսահակ մխիթարուեցաւ իր մօրը վրայով։ Կ'ըսէ, Իսահակը դաշտ գնաց, դաշտ գնաց։ Եւ դաշտը աշխարհը կը ներկայացնէ, ինչպէս Մատթէոս 13:38-ին մէջը այդ առակը Յիսուս կը բացատրէ իր աշակերտներուն, այսինքն Յիսուսի աշխարհ գալը կը ցուցնէ, որ աշխարհ իջաւ, որպէսզի իր հարսը առնէ։ Եւ կ'ըսէ իրիկուան դէմ, իրիկուան դէմ, իրիկուան դէմ ասիկա կը կապուի Մատթէոս 25:6-ին հետ, որ 10 կոյսերուն առակն էր, կ'ըսէ, երբ որ եկաւ փեսան, կ'ըսէ, իրիկուան ատեն էր, մութ ատենն էր։ Եւ հետաքրքրական է, ինչպէս այս բոլորը իրարու կը կապուին, եւ Սուրբ Գիրքի մէջի օրինակները մեզի շատ կարեւոր դասեր կը սորվեցնեն։ Եւ 67-րդ համարի մէջ առաջին անգամն է, որ Սուրբ Գիրքի մէջ սէր բառը կը գործածուի, սիրեց, կ'ըսէ, Աբրահամը։ Եւ ասիկա շատ գեղեցիկ է, որովհետեւ ուրիշ գաղափարներ ալ կան այստեղ պահուած այս պատմութեան մէջը։ Ծառան, որ գնաց հարսը բերելու, համոզելու, որ գայ Իսահակի, Ռեբեկան Իսահակի փեսան ըլլայ, կը ներկայացնէ Սուրբ Հոգին, Սուրբ Հոգին, որ Հայր Աստուած ղրկեց իր որդւոյն համար, իր որդւոյն աշխարհ ղրկեց, որպէսզի Սուրբ Հոգին համոզէ մարդկանց, որ իր որդիին դառնան։ Յովհաննու 14:16, Յովհաննու 14:16, կ'ըսէ. «Ես ալ Հօրը պիտի աղաչեմ, որ ուրիշ մխիթարիչ մը պիտի տայ ձեզի, որպէսզի յաւիտեան ձեզի հետ բնակի»։ Ուրեմն Հայրն է, որ Սուրբ Հոգին կը ղրկէ, եւ Հայրն է, որ Սուրբ Հոգին է, որ մարդոց կը համոզէ, որպէսզի ապաշխարեն, մեղքերնին, մեղքերու թողութիւն ստանան, եւ ասիկա ընելով հարսը կը դառնան Քրիստոսի, որովհետեւ անցեալ անգամ ըսինք, որ պէտք է մէկը վերստին ծնունդ ունենայ, որպէսզի Քրիստոսի հարսը դառնայ։ Եւ 16:13-էն 14-ի մէջ կը կարդանք Սուրբ Հոգիին գործը, որ ճիշդ նոյնն է, ասիկա պատմութիւնը, որ կարդացինք Իսահակի, նոյն բանը կը կատարուի, 16:13-էն 14, կ'ըսէ. «Իսկ երբ ինք ինքը ճշմարտութեան հոգին գայ, ամէն ճշմարտութեան պիտի առաջնորդէ ձեզ, վասն զի ոչ թէ ինքն իրմէ պիտի խօսի, հապա ինչ որ լսէ, զայն պիտի խօսի, ու գալիքները ձեզի պիտի պատմէ։ Անիկա զիս պիտի փառաւորէ, վասն զի իմինէս պիտի առնէ ու ձեզի պատմէ։ Որու մասին կը խօսի այս համարները։ Սուրբ Հոգիի մասին կը խօսի, եւ այս կ'ըսէ Սուրբ Հոգին պիտի ձեզի յայտնէ Հայրը եւ Որդին, Յիսուսը։ Եւ այսօր կը տեսնենք, որ Սուրբ Հոգին է, որ այդ համոզելու գործը կ'ընէ։ Սուրբ Հոգին է, որ մարդոց Աստուծոյ խօսքի միջոցաւ կ'առաջնորդէ Աստուծոյ եւ դուռը կը բանայ, որպէսզի մարդիկ Քրիստոսի արիւնով մաքրուին, սրբուին եւ Աստուծոյ կարենան մօտենալ։ Եւ անկէ վերջը կը տեսնենք, որ Սուրբ Հոգին, ինչպէս Եղիազարը իր հօրը գանձերը տուաւ, իր տիրոջը գանձերը տուաւ Ռեբեկային, նոյնպէս ալ Սուրբ Հոգին է, որ մեզի այդ գանձերը կու տայ, Աստուծոյ գանձերը կու տայ, որ մենք վայելենք, երբ որ կ'ընդունինք Աստուծոյ զաւակ ըլլալ։ Առաջին Կորինթացիս 2:9-էն 10 կ'ըսէ. «Հապա ինչպէս գրուած է, այն բաները, որոնք աչք չէ տեսեր ու ականջ չէ լսեր, ու որոնք մարդու սրտին մէջ չեն ընկեր, Աստուած զինք սիրողներուն պատրաստեց։ Բայց Աստուած մեզի յայտնեց իր Հոգիովը, վասն զի Հոգին ամէն բան կը քննէ, Աստուծոյ խորունկ բաներն ալ»։ Ուրեմն Սուրբ Հոգին է, որ մեզի Աստուծոյ խօսքին գանձերը կը յայտնէ, Աստուծոյ մասին, մեզի պատրաստուած բաները կ'ըսէ, որ ականջ չէ լսած եւ մարդու սրտի մէջ չեն ինկեր, կ'ըսէ, այսինքն միտքէն նոյնիսկ չանցնիր մարդուն, որ այդ բաները կրնան ունենալ։ Եւ անշուշտ նոյնպէս Սուրբ Հոգին է, որ մեզի ճամբան կը ցուցնէ, ինչպէս 61-րդ համարին մէջ Ծննդոցին 24-ին տեսնենք, որ Եղիազարը Ռեբեկան կ'առնէ եւ դէպի Իսահակին կը բերէ, Իսահակին կ'առաջնորդէ։ Յովհաննու 16:13։ Իսկ ինքը ճշմարտութեան հոգին կու գայ, կ'ըսէ, ամէն ճշմարտութեան մէջ պիտի առաջնորդէ ձեզ։ Ճշմարտութիւնը ինքը Աստուած է եւ մեզի ճշմարտութեան մէջ պիտի առաջնորդէ, որպէսզի մեր ճամբուն մէջ օգնէ, որ հասնինք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ յաւիտենապէս իրեն հետ ըլլալու։ Ուրեմն ասիկա առաջին հարսնիքն է, որ Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած է, եւ կը տեսնենք, որ ինչ գեղեցիկ պատկեր մը կը ներկայացնէ մեզի Քրիստոսի, Սուրբ Հոգիին եւ Հայր Աստուծոյ ըրածները, որպէսզի մարդ Քրիստոսի հարսը դառնայ։ Միշտ, երբ որ Աստուած լաւ բան մը կ'ընէ, գիտենք, որ Սատանան ալ ատոր կեղծը պիտի ընէ։ Եւ ճիշդ ինչպէս Քրիստոսի հարսը կայ, նաեւ կայ Սատանային հարսը, եւ Սատանան, որ միշտ կեղծող է, խաբեբայ է, ստախօս է, այս հարսը ինքն ալ կը պատրաստէ, որպէսզի, երբ որ Անտիքրիստոսը մէջտեղ գայ, հարսը, այս հարսը Անտիքրիստոսին հարսը դառնայ։ Ինչպէս եկեղեցին Քրիստոսի հարսն է, Սատանան ալ այս կեղծ հարսը կը պատրաստէ, որ Յայտնութիւն 17-ի մէջ է, եւ Բաբելոն անունի տակ կը կարդանք անոր մասին, որ Բաբելոնը ընդհանուր աշխարհային սիստեմ մըն է, որ անոր մէջ կը պարունակէ թէ տնտեսական, թէ կրօնական եւ թէ քաղաքական վիճակ մը, որ բոլորը պիտի ծառայեն վերջաւորութեան Անտիքրիստոսի այդ մեծ նեղութեան ժամանակ։ Ուրեմն, ի՞նչ էր այս հարսին անունը։ 17-րդ գլուխ սկսենք, նայենք թէ, ներողություն, աս հարսին բնութիւնը ինչ էր, որ կարենանք հստակ ըլլայ, հստակացնել մեզի, թէ ով է այս հարսը։ Առաջին համարի մէջ կ'ըսէ. «Եօթը սկաւառակներ ունեցող եօթը հրեշտակներէն մէկը եկաւ ու ինծի խօսեցաւ ըսելով. "Եկուր ու քեզի ցցունեմ այն մեծ պոռնիկին դատաստանը, որ շատ ջուրերու վրայ կը նստի"։ Ուրեմն այս հարսին անունը պոռնիկ է։ Կը յիշէք, անցեալ անգամին ըսի, Աստուած որուն պոռնիկ անունը տուաւ Իսրայէլի ժողովուրդին, որովհետեւ Աստուած իրեն կ'ուզէր, որ Իսրայէլի ժողովուրդը կանչեց, որպէսզի իրեն կին ըլլայ, բայց իրենք տարբեր չաստուածներու գացին, չաստուածներու ետեւէն գացին եւ Աստուած իրենց պոռնիկ անուանեց, որովհետեւ իրենք Աստուծոյ պէտք է պատկանէին, բայց ուրիշ աստուածներու հետ հաղորդակցեցան, յարաբերեցան եւ ատիկա իրենց պոռնիկ դարձուց։ Եւ հիմա հոստեղ որ պոռնիկ բառը կը գործածէ նորէն, նոյն գաղափարը կու տայ, որ ասոնք կեղծ բան մը ունին, սխալ բան մը ունին իրենց մէջ։ Կին է, բայց կին է, դուրս բան մըն է։ Հարսն է, բայց հարս չէ։ Եւ 5-րդ համարի մէջ իրենց անունը աւելի կը յստակացնէ, կ'ըսէ. «Անոր ճակտին վրայ անուն մը գրուած էր. "Խորհուրդ մեծ Բաբելոն, պոռնիկներու ու երկրի պղծութիւններուն մայրը"»։ Պոռնիկներու եւ պղծութիւններու մայրը։ Ըսել է թէ այս եկեղեցին, կեղծ եկեղեցին, այս հարսը որ կայ, պղծութիւններու մասին որ կ'ըսէ, իր մէջը ունի հեթանոսական սկզբունքներ, հեթանոսական միտքեր եւ պաշտամունք։ Անոր համար կ'ըսէ մեծ Բաբելոն, պոռնիկներու եւ երկրի պղծութիւններու մայրը։ Մայր որ կ'ըսէ, բան մը որ մէկուն համար, բանի մը համար որ մայր կ'ըսուի, ըսել է թէ ատիկա գլուխն է, անկէ յառաջ կու գան։ Եւ անշուշտ քիչ վերջը պիտի բացատրեմ, մէկ ինծմէ թող չի նեղուի, պիտի ըսեմ ով է ասիկա, Սուրբ Գիրքը մեզի շատ կը յստակացնէ, եւ այսօր շատ յստակ է այս պատկերը, աւելի երթալէն կը յստականայ, եւ այս մայրը որ կ'ըսէ, զաւակներ ունենալու է, եւ պոռնիկներու մայրն է կ'ըսէ, պղծութիւններու մայրը, այսինքն իրմէ ելած են այս բոլորը, եւ այսօր շատ մը, ըսեմ հիմակուընէ, կաթողիկէ եկեղեցին որ կայ, անկէ բաժնուած շատ մը խումբեր կան, եւ բոլորն ալ կը շարունակեն նոյն պղծութիւններու մէջ, հակառակ որ քրիստոնեայ անունին տակ ասոնք կը գործեն, բայց շատ յստակ է որ ոչ մէկ սուրբ գրային սկզբունքներու վրայ հիմնուած բան մը կայ ասոր մէջ, որովհետեւ կը տեսնենք ինչ բաներ կը հետապնդէ այսօր, եւ անշուշտ այս ecumenical շարժումը ասոր հետ կապուած է, որ ամէն եկեղեցիներ որ կան, որ այս հովանաւորութեան տակ բերեն, եւ ասիկա հոս կ'ըսէ, մեծ Բաբելոն, խորհուրդ մեծ Բաբելոնն է կ'ըսէ։ Խորհուրդ, երբ որ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքի մէջը, այսինքն mystery, հանելուկի պէս բան մըն է, բայց որքան կը կարդանք, այնքան աւելի կը յստականայ։ Հիմա որ մենք կ'ապրինք անոր մէջ, շատ աւելի համար մեզի, շատ աւելի մեզի յստակ է, թէ ինչի մասին կը խօսի, երբ կ'ըսէ խորհուրդ մեծ Բաբելոն, եւ մայրը կ'ըսէ պղծութիւններու եւ պոռնկութեանը։ Առաջին համարի մէջ կ'ըսէ, թէ ջուրերու վրայ կը նստի։ Ինծի խօսեցաւ. «Եկուր ու քեզի ցուցնեմ այն մեծ պոռնիկին դատաստանը, որ շատ ջուրերու վրայ կը նստի»։ Ջուրերը Հայտնություն 17-ի մեջը մեզի կը բացատրէ ինչ է, ժողովուրդներու մասին կը խօսի, ջուրերը կը ներկայացնեն ժողովուրդներ, բազմություններ, տարբեր լեզուներով, եւ ասիկա կը ցուցնէ այն եկեղեցին, որ համաշխարհային եկեղեցի է, ընդհանրական եկեղեցի է, եւ շատ մը տեղերու մէջ կան։ Եւ երբ որ մենք եկեղեցի նիւթը սերտեցինք, եթէ կը յիշէք, ըսինք թէ Սուրբ Գիրքի մէջ միայն տեղական եկեղեցիներ կայ։ Ընդհանրական եկեղեցի գաղափարը վերջը մէջտեղ եկաւ, երբ որ կաթողիկէ եկեղեցին յառաջ եկաւ եւ ուզեցին ամէնը իրենց իշխանութեան ազդեցութեան տակ պահել։ Եւ անկէ վերջ բաժանումներ եղաւ, բայց հիմա կը տեսնենք, որ ինչպէս մայրը կ'ըսէ, ուրիշ տեղ դուստրը կ'ըսէ, կարծեմ 10-րդ գլխուն մէջն է, դուստրերը կ'ըսէ սուտ մարգարէին համար, եւ ասկէ մէկ փոփ առաջ պապերէն մէկը ըսաւ, որ լաւ կ'ըլլայ, որ ըսաւ, կաթողիկէ եկեղեցին դուստրերը ետ գան միանան։ Կը տեսնէք ինչ ա որ բառեր կը գործածեն, չեմ գիտեր, գիտեն, գիտնալով կ'ընեն, չգիտնալով կ'ընեն, բայց ուզեց այս խօսքերով ըսաւ, ինչ որ Հայտնութեան մէջ գրուած է, որ ետ գան միանան կաթողիկէ եկեղեցին։ Բայց ըսածիս պէս, չմոռնաք, որ Սուրբ Գիրքի մէջ միայն տեղական եկեղեցիներ կան, ընդհանրական եկեղեցի գաղափարը գոյութիւն չունի։ Քրիստոսի մարմինը կը կազմուի տեղական եկեղեցիներով եւ ոչ ընդհանրական։ Եւ ամէն անգամ, որ ընդհանրական եկեղեցի գաղափար մէջտեղ կու գայ, կազմակերպչական կը դառնայ եկեղեցին, օրէնքներու կը դառնայ, ծիսականութեան կը դառնայ, սովորութիւններու կը դառնայ եւ կը տեսնենք, որ եկեղեցին իր առաքելութիւնը կը կորսնցնէ։ Անկէ վերջ երկրորդ համարի մէջը հոս կ'ըսէ, որուն հետ երկրին թագաւորները պոռնկացան ու երկրին բնակիչները անոր պոռնկութեան գինիովը գինովցան։ Հետաքրքրական է ասի, արդեօք ինչի մասին կը խօսի, այս կեղծ եկեղեցին ամուսնացաւ երկրի թագաւորներուն հետ։ Ասիկա կը խօսի, այն գաղափարը մեզի կու տայ, թէ քաղաքականութիւնը մտաւ եկեղեցիին հետ։ Քաղաքականութիւնը եւ եկեղեցին միացաւ, որ շատ յստակ է այսօրերս, ինչպէս եկեղեցին կը փորձէ քաղաքականութեան մէջ մտնել։ Կաթողիկէ եկեղեցին միշտ քաղաքական նիւթերով կը զբաղի այսօրերս։ Եւ ասիկա ճիշդ կը լրացնէ այս մարգարէութիւնը հոս, որ կատարուած է, գրուած է Հայտնութիւն 17-ին մէջ։ Անկէ վերջ երրորդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Եւ զիս առաւ, անապատը տարաւ հոգիով, ուր տեսայ կին մը, որ կարմիր գազանի մը վրայ նստեր էր, այն գազանը լեցուն էր հայհոյութեան անուններով եւ եօթը գլուխ ունէր եւ 10 եղջիւր ունէր»։ Հայհոյութիւններով, հայհոյութիւններով կ'ըսէ։ Հայհոյութիւններ ըսածը, այսինքն, եթէ ասիկա եկեղեցի կամ թէ հարս մը ըլլալու էր, հայհոյութիւններ որ կ'ըսէ, հայհոյութիւնը Սուրբ Գիրքի մէջ կը կապուի հեթանոսական բաներու հետ։ Եւ չորրորդ համարի մէջը գոյները կը ներկայացնէ, թէ ինչ գոյն հագած էր։ Կինը կ'ըսէ, ծիրանի ու կարմիր հագած էր։ Ծիրանի եւ կարմիր։ Ծիրանի եւ կարմիր գոյները կապ ունին կապ ունին, այսինքն մեծաշուք ըլլալու հետ։ Անոնք, որոնք բարձր պաշտօններ ունին, այդ գոյները կը հագուին, Հին Կտակարանին մէջ պատմութիւնները, որ կը կարդանք, ծիրանի, երբ որ մէկը հագուէր, ըսել է թէ ատիկա շատ անուանի մէկն էր, ճանչցուած եւ յարգուած մէկը պէտք է ըլլար։ Հիմա ուրիշ բան մըն ալ կայ ասոր մէջը, որ կաթողիկէ եկեղեցին այսօր, եթէ Վատիկան երթաք, պիտի տեսնէք թէ կարդինալները կան եւ արքեպիսկոպոսները կան։ եւ աս երկուքը տարբեր գոյներ կը հագուին, եւ ինչ կը խորհիք գոյներն են. ծիրանի եւ կարմիր հագած կ'ըսէ։ Այս գոյները կը գործածեն այս երկու դասերը, կրօնական դասերը, եւ այդ տարազները կը հագուին։ Հիմա մի ըսէք, որ Ներսէսը կը շինէ կոր այս բաները։ Շատ պարզ է, շատ յստակ է, շատ, որքան սերտեք, այնքան աւելի կը յստականայ։ Եւ անկէ վերջը կ'ըսէ չորրորդ համարին երկրորդ մասը, կ'ըսէ. «Զարդարուած էր ոսկիով ու պատուական քարերով եւ մարգարիտներով, եւ իր ձեռքը ոսկիէ գաւաթ մը ունէր պղծութիւններով ու իր պոռնկութեանը անմաքրութիւններով լեցուն»։ Երբ որ կ'ըսէ, որ ոսկիով եւ քարերով, պատուական քարերով, մարգարիտներով զարդարուած էր, ասի կը ցուցնէ հարստութիւն։ Եւ այսօր շատ յստակ կերպով կրնամ ըսել, որ աշխարհի ամենամեծ real estate owner-ը կաթողիկէ եկեղեցին է, աշխարհի ամէն կողմ։ Եւ իրենք ուղղակի հարստութեան մէջ կը տապլտկին, եւ ասիկա ալ նշաններէն մէկն է կամ բացատրութիւնները, որ կան այստեղը, շատ կը յստակացնեն, թէ որուն մասին կը խօսի։ Եւ կ'ըսէ վեցերորդ համարի մէջը. «Տեսայ այն կինը, որ սուրբերուն արիւնովը ու Յիսուսին վկաներուն արիւնովը գինովցած էր»։ Այս կը խօսի, այս համարը կը խօսի այն հալածանքներուն մասին, որ կաթողիկէ եկեղեցին տարաւ առաջին դարերուն մէջ քրիստոնեաներուն դէմ, անոնք որ իսկական Քրիստոսի հետեւիլ կ'ուզէին, անոնց հալածեցին եւ իրենք, կ'ըսէ, արիւն, իրենց գաւաթի մէջ արիւն կար, կ'ըսէ։ Եւ իններորդ համարի մէջը կը խօսի, թէ ուր է այն տեղը, որ այս կեղծ եկեղեցիին կեդրոնն է, կ'ըսէ. «Հոս պէտք է իմաստութիւն ունեցող միտքը, այն եօթը գլուխը եօթը լեռներ են, որոնց վրայ կինը կը նստի, ու եօթը թագաւորներ են»։ Եւ ասիկա ալ շատ յստակ է Սուրբ Գիրքի մէջը, որ այս եօթը լեռներու մասին կը խօսի, Հռոմն է, որ Հռոմը եօթը լեռներու վրայ շինուած քաղաք մըն է, եւ Վատիկանը Հռոմի մէջտեղն է։ Ահաւասիկ ձեզի պատկեր մը, թէ ինչ կը պատահի այսօր, Սատանան ինչ կ'ընէ իր կեղծ հարսը պատրաստելու Անտիքրիստոսի համար, որ ճիշդ կ'ընդօրինակէ Աստուծոյ ծրագիրը, որ Աստուած կը պատրաստէ եկեղեցին, հարսը իր որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի համար, եւ կը տեսնենք դիմացը ինչպէս Սատանան իր գործը կը կատարէ։ Շատ աւելի պիտի չի կեդրոնանամ ասոր վրայ, բայց կ'ուզէի գաղափար մը ունենաք, որովհետեւ կարեւոր է։ Հիմա կ'ուզեմ քառորդ ժամուայ մէջ ձեզի փորձել հարսին պատկերին մասին խօսիլ, հարսանիքը ինչպէս կը ներկայացնէ այս ամուսնութիւնը, որ պիտի տեղի ունենայ հարսին, եկեղեցին եւ Քրիստոսի փեսային միջեւ։ Ինչպէս Իսահակի պատմութիւնը կարդացինք, հոս կ'ուզեմ պարզ հարսանեկան, հին, մանաւանդ Յիսուսի ժամանակ կատարուած հարսանիքներէն օրինակ առնել եւ տեսնել ինչ դասեր կրնանք սորվիլ եւ ինչ կը պատահի այս Քրիստոսի եւ եկեղեցիին հարսանիքին նկատմամբ։ Առաջին կը տեսնենք, որ կինը կ'ընտրէ, հարսը կ'ընտրուի։ Հարսանիքի մը չէ ասած, սովորութիւն էր, գոնէ Յիսուսի ժամանակ, որ ընտանիքները նախ իրարու հետ կհանդիպէին եւ կընտրէին իրենց զաւակներուն համար կողակից մը, իրենց զաւակներուն համար իրենք կողակից կընտրեն։ Հիմակուայ սերունդին եթէ ըսենք, այս օրինակները քիչ մը իրենց օտար պիտի թուի, որովհետեւ այսօր ամէն մարդ ինք իրեն կընտրէ եւ շատերը ոչ իրենց ծնողներուն կհարցնեն, ոչ ալ գաղափար կ'առնեն եւ ծնողներու գործը այսօր վերջացած է եւ ատոր համար շատ ալ divorce-ներ կան, որտեւ զաւակները կը նետուին ամէն բանի մէջ առանց մտածելու, առանց իմաստուն խրատներ ստանալու իրենց ծնողներէն։ Եւ ինչպէս ծնողները կընտրեն կողակիցը այս հին ժամանակի մէջ եւ ներկայիս ալ կան անձինք տակաւին, որ այդ օրէնքներով կը շարժին շիտակ կերպով, Հայր Աստուած կընտրէ իր որդիին համար, իր որդիին համար կին մը։ Հայր Աստուած է, որ կընտրէ։ Եւ ինչպէս Միջին Արեւելքի մէջ, անոնք, որոնք Պէյրութէն եկած են, գոնէ ես Պէյրութի մասին կրնամ խօսիլ, միշտ ներկայացնողներ կ'ըլլային իրարու այս ընտանիքները։ Եւ ատոնք էին, որ, ասենք, ճամբան կը բանային այդ խօսակցութիւններու, եւ կը տեսնենք Քրիստոսի եւ հարսին եկեղեցիին միանալու մէջ այդ բարեկամը, միջնորդը Յովհաննէս Մկրտիչն էր, որ պատրաստեց ճամբան մկրտութիւնով եւ անոր վրայ Յիսուս եկեղեցին հիմնեց, եկեղեցին կանգնեց։ Վերջը կը տեսնենք, որ պէտք է գինը վճարուէր, օժիտի մասին որ խօսեցանք, օժիտը պէտք է տրուէր եւ Քրիստոս ինքը Գործք Առաքելոցի մէջ կ'ըսէ, 20:28-ի մէջ, որ Քրիստոս ինքը գինը վճարեց իր հարսին, եւ ի՞նչ էր այդ գինը։ Կարդանք արագ մը, ժամանակ ունինք։ 20:28։ Ուրեմն զգուշացէք ձեր անձերուն ու բոլոր հօտին համար, որուն վրայ Սուրբ Հոգին ձեզ տեսուչ դրաւ Աստուծոյ եկեղեցին հովուելու, զոր իր արիւնով ստացաւ։ Յիսուս գինը որ վճարեց, հարսը ստանալու համար իր արիւնն էր։ Եւ օժիտը Յիսուսի արիւնն էր, որ մեզի մեր մեղքերէն կը փրկէ։ Եւ մատանին որ ունինք, որ նշանն է, որ նշանուած ենք, ինչպես ըսի, հիմա մենք նշանուած ենք Յիսուսի հետ, տակաւին հարսանիքը կը սպասէ մեզի։ Ի՞նչ է նշանը մեր Յիսուսի հետ նշանուած ըլլալուն։ Եփեսացիս, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, շատ գեղեցիկ են աս համարները եւ պատկերը, որ կը ներկայացի մեզի, մեր նշանուած ըլլալուն Քրիստոսի հետ։ Եփեսացիս 1:13-էն 14 կ'ըսէ, որուն վրայ դուք ալ յուսացիք, երբ լսեցիք ճշմարտութեան խօսքը, ձեր փրկութեան աւետարանը, որուն հաւատալով խոստացեալ Սուրբ Հոգիին շնորհքովը կնքուեցաք, որը մեր ժառանգորդ ըլլալուն գրաւականն է, մինչեւ սեփականութիւնը դարձնենք իր փառքին գովութեանը համար։ Ուրեմն նշանը ի՞նչ է։ Սուրբ Հոգին։ Ան որ նշանուած է Քրիստոսի հետ, ունի Սուրբ Հոգին, կնիքը, որ մեզի Աստուծոյ զաւակ կը դարձնէ, որ մեզի հարսը կը դարձնէ, Քրիստոսի հարսը կը դառնայ։ Եւ անշուշտ, նշանտուքին եւ ամուսնութեան միջեւ ժամանակամիջոցը, որ կայ, պատրաստութեան ժամանակն է, որ ամուսնութեան պատրաստուին, եւ կը կարդանք, որ փեսան ինչ կ'ընէ այն ժամանակ եւ հարսը ինչ կ'ընէ։ Մատթէոս 25-ի մէջ կը կարդանք փեսային պաշտօնը, թէ այս ժամանակին ինչ կ'ընէ փեսան, կ'ըսէ, սակայն ներողություն։ Սխալ համար դրած եմ, ինչ որ է, փեսան տուն կը պատրաստէ իր հարգսը, Յիսուս ըսաւ. «Ես կ'երթամ, որ ձեզի տուն պատրաստեմ, տեղ պատրաստեմ»։ Ուրեմն հիմա փեսան գացած է եւ տեղ կը պատրաստէ իր հարսին համար, եւ հարսը ինչ կ'ընէ, այսօրվա օրերու մասին խօսենք, հարսը ինչ կ'ընէ, հրաւէրները կը ղրկէ ամէն կողմ, չէ՞, որպէսզի հարսանիքի գան։ Եւ եկեղեցիին գործը ինչ է այսօր, հրաւէրներ ղրկել, բոլորին հրաւիրել, որ հարսանիքին ներկայ ըլլան։ Հարսանիքին իրենք ալ գան։ Այս գործողութեան մէջ երեք կարեւոր անձնաւորութիւններ կան։ Առաջին Սուրբ Հոգին է, Սուրբ Հոգին, Յովհաննու 6, 8-էն 11-ի մէջ կը կարդանք Սուրբ Հոգիին գործը։ Յովհաննու 16, ներողություն, Յովհաննու 16, 8-էն 11 կ'ըսէ. «Եւ ինք երբ գայ, աշխարհը պիտի յանդիմանէ մեղքի համար եւ արդարութեան համար ու դատաստանի համար, մեղքի համար, որ ինծի չեն հաւատար, եւ արդարութեան համար, որ ես իմ Հօրս քով կ'երթամ եւ ալ զիս պիտի չտեսնէք, եւ դատաստանի համար, որ այս աշխարհին իշխանը դատապարտուած է»։ Սուրբ Հոգիին գործն է, կ'ըսէ, Սուրբ Հոգին այս գործը կը կատարէ, մինչ կը պատրաստուի հարսը փեսային միանալու։ Եւ հարսը, որ կայ այս գործողութեան մէջը, իր պաշտօնը ինչ է, մեծ պատուիրանը, որ Յիսուս տուաւ, երկինք չհամբարձած, որ գացէք բոլոր աշխարհը եւ աւետարանը քարոզեցէք, եւ ասիկա հարսին գործն է մինչեւ փեսային գալը, եւ միւս մասը կ'իյնայ բոլոր անոնց, որ ձայնը կը լսեն, այս հարսին տուած կոչը, իրենց հրաւէրը կ'ընդունին եւ Տէրոջը կը դառնան, որովհետեւ անոնք, որոնք կ'ըսէ խօսքը լսեն եւ ընդունին, պիտի փրկուին։ Հռոմայեցիս 10:17-ին մէջը։ Անկէ վերջը կը հասնինք հարսանիքին, բունինք հարսանիքին, հին ժամանակի մէջ հարսանիքը տեղի կ'ունենար իրիկունը, եւ հարսնեւորները կու գային հարսին տունը, եւ հոն խնջոյքը կը սկսէր, անկէ վերջը փեսան կու գար հարսին տունը, եւ անտեղէն կ'առնէր իր հարսը եւ կը տանէր իր տունը։ Եւ ասիկա կը կապուի 10 կոյսերուն օրինակին հետ, որ կ'ըսէ, կէս գիշերին ձայն մը լսուեցաւ, որ կ'ըսէ, փեսան կու գայ։ Եւ նոյնպէս ասոր հետ կապուած ճշմարտութիւնը այն է, որ առաջին Թեսաղոնիկեցիսին մէջ կ'ըսէ, ինչպէս Յիսուս պիտի գայ, եւ չակնկալուած ժամանակին կ'ըսէ, աչք գոցել բանալու մէջ իր եկեղեցին իր քովը պիտի առնէ, իր հարսը իր քովը պիտի տանի։ Եւ գիշերը, որ կ'ըսէ, մութ ժամանակ, մութ ժամանակը ընդհանրապէս խաւարի մասին կը խօսի, եւ խաւարը ժամանակ մըն է, որ շատ դժուարութիւններ կան, նեղութիւններ կան, մեղք կայ, եւ ճիշդ այսօր կը ներկայացնեմ այդ ժամանակը, մենք կը տեսնենք, որ անոր մէջ կ'ապրինք արդէն։ Եւ հարսը որ կը տանի, ուր կը տանի փեսան, իր տունը։ Մատթէոս 22-ի մէջը կը կարդանք այդ առակի մասին, որ ասկէ մի քանի շաբաթ առաջ ձեզի պատգամի մէջ խօսեցայ անոր մասին։ Եւ անշուշտ այդ հարսանիքին անոնք որ հրաւիրուեցան եւ եկան, պէտք է որ հարսանիքի հագուստներ հագուէին։ Եւ Մատթէոս 22:12-ի մէջ կը կարդանք, որ մէկը գտնուեցաւ այնտեղը, որ հագուստները, ինք իր հագուստներով եկած էր։ Ինքնարդարացում կը նշանակէ ատիկա։ Կ'ուզէր ինքզինքը արդարացնել։ Այդ հագուստները, որ տրուած էին հարսանիքի համար, չուզեց անոնք հագուիլ, այլ ինք իր հագուստով ուզեց հարսանիքի գալ, եւ ինչ պատահեցաւ անոր, դուրս ձգուեցաւ, կ'ըսէ, եւ հոն եղաւ լալ ու ակռաներ կճրտել։ Հարսանիքէն վերջ ինչ կու գայ, մեղրալուսինը, մեղրալուսինը, անշուշտ հարսանիքը երկինքի մէջ պիտի ըլլայ, ինչպէս ըսի, յափշտակութենէն վերջ, մեղրալուսինը պիտի պատահի 7 տարիներէն վերջը, մեծ նեղութիւններէն վերջ, երբ որ Յիսուս պիտի վերադառնայ իր սուրբերովը 1000 տարի այս երկրին վրայ թագաւորելու։ Հայտնութիւն Յովհաննու 23-էն 6 կը կարդանք այս համարները։ Յիսուսի խոստումն է Մատթէոս 25-ի մէջ, Հայտնութիւնի մէջ, որ բոլոր անոնք, որ հաւատարիմ գտնուին, իրեն հաւատարիմ մնան, անոնք պիտի իրեն հետ ժառանգեն այս երկիրը եւ պիտի իշխեն իրեն հետ։ Եւ անշուշտ մեր մնայուն տունը հոս չէ, ո՞ւր է մեր տունը, Յիսուս ինչ ըսաւ, ես կ'երթամ եւ ձեզի համար տեղ կը պատրաստեմ։ Մեղրալուսին վերջանալէն վերջ մեր մնայուն տունը պիտի երթանք, որ Երուսաղէմն է, Երուսաղէմը, տեղ մը, որ աչք չէ տեսած, ականջ չէ լսած, առաջին Կորինթացիս 2:9-ին մէջ կարդացինք, կ'ըսէ, այն բաները, որոնք ոչ աչք է տեսեր եւ ոչ ականջ չէ լսեր ու որոնք մարդու սրտին մէջ ընկեր, Աստուած ինք սիրողներուն պատրաստեց։ Աստուած մեզի համար կը պատրաստէ այն տեղը, այն գեղեցիկ վայրը, երկինքը, որ օր մը մենք պիտի հոն երթանք եւ պիտի ըլլայ մեր մնայուն տունը։ Եւ բացատրութիւն անշուշտ Հայտնութիւն 21-ի մէջ կայ, նորէն ժամանակը անցած է, չեմ ուզեր ժամանակ առնել, համարները ձեզ դրած եմ WhatsApp-ին վրայ եւ chat-ին մէջ, կարդացէք վերջը, բայց այս բոլորը արդէն մեզի, երբ կը տեսնենք Աստուծոյ ըրած գործը, կ'ուրախացնեն, յոյս կու տան, կը զօրացնեն, մեզի կը քաջալերեն, որպէսզի այս ճամբորդութիւնը շարունակենք, գիտնալով որ Սուրբ Հոգին մեր հետն է, Աստուած մեզի ընտրեց, որ իր որդւոյն հարսը ըլլանք եկեղեցին, եւ Սուրբ Հոգին տուաւ, որ մեզի առաջնորդէ մեր ճամբաներու մէջ, եւ գիտենք, որ մեր հասնելիք տեղը ուր է, մեր փեսան մեզի համար տուն կը պատրաստէ, երկնային Երուսաղէմը, որ շատ չանցած անոնք, որոնք հաւատարիմ գտնուին, երբ Յիսուս վերադառնայ, բոլորը իր քով պիտի առնէ եւ յաւիտեան Տէրոջը ներկայութեան մէջ, իր փառքին մէջ պիտի վայելենք զինք յաւիտեանս յաւիտենից։ Փառք ըլլայ Տէրոջը։ Յուսամ այս բոլորը լսելով ուրախացաք, ատեն-ատեն ձեզի սխալ կողմն ալ կ'ըսեմ, կեղծ հարսի մասին պէտք է խօսէի, որովհետեւ պէտք է գիտնանք ան ալ, որ կայ, եւ զգոյշ ըլլանք, բայց իմ նպատակս ճշմարիտ հարսին մասին ձեզի լուր տալն էր եւ քաջալերել, որ մենք այդ հարսը ըլլալով մեր հագուստները մաքուր, պատրաստ սպասենք մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի յափշտակութեան։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։